Realizada só desgraça, mi ka sabe Undi ki nu sa ta para Santa Roots, 24 sobre 24 Ruas ta glu, Nhordés pa bu di Filhos ki ten sin ka marka si Lei di bala, ketu negru bin. E que o tempo não apaga Aquilo que eu passada Aquilo que eu passei contigo. Chega drama, de mãe solteira. Sem desespera, que tá vence barreira. Supera dificuldades que vira te trazer. Hoje ela tá pensar, fazer que tá fazer. Cerca das 10 da noite, alguém disparou 4 tiros de pistola no peito de um rapaz que acabou por morrer. Larga cena, baila. NH. Homem. Yeah. Sim. A vista nunca foi martirosa, nem motivo de revista cor-de-rosa. Vida só foi pressão, minha motivação sempre foi revolução. Contra tudo opressão, contra tudo alienação. Precisa para justiça, na tudo intervenção. Isso foi motivo para repressão. 4 processos dentro do tribunal, perseguição. Motivo, agressão à autoridade. Nada disso é cá na verdade. Tudo cá passa de obra de PSP. Os cambares de FDP. A mim essa perseguia todo dia. Por vontade poupa mim dentro de cadeia. Hoje, atinge o objetivo e ainda está longe. Desalvorada caminhada, de boca de não resiste apurada. Ameaça e pancada, na NH, MH, nunca houve chibada. Desmascara desigualdade de fachada. Brothers condenado para nada. Putos de baixo assassinado. Polícia assassino armado. Em liberdade, ergo cuidado. Para nunca ser crucificado. Para morte de e com a verdade. Vibração, vibração. Fight Patiga Freedom! Fight Patiga Freedom! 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 Shake a step! É uma amiga solta, dentro de street, luta roda, choque, quem aqui de vendo luta cobra. É uma amiga solta, é uma amiga solta, dentro de street, luta roda, mesmo com chuva, luta roda, choque, quem aqui de vendo luta cobra. É uma amiga solta, é uma amiga solta. Há dias maus e dias bons, da contínua, da caminha, verificado na chão, nessa batalha, por convicção, minha luta é minha motivação. Há dias maus e dias bons, da contínua, da caminha, verificado na chão, nessa batalha, por convicção, minha luta é minha motivação. Rap protesto, busca de intervenção, sempre na caminho de evolução. Grafite na parede da vida, revolução, freedom, patrulha, tropa de luta, a prisão. És você de volta, porque rap, fight, freedom, ao serviço do cidadão. Procure tanto grita, revolução, em ação para tudo top, imigrante, filho de imigração, se na mira de bandido, como digo. Rap, protesto, criativo, vida, plataforma, fight, freedom, rap, para todos, todos, vida. A gente, a família do Fred em peso, os meus niggas que estão sempre comigo, o Joek que trabalhou comigo, o Cegonha, a Mamadi, o El Comandante Alves, o Pedro também, a Edwina aqui, sempre a me apoiar, sempre tem levado com tantas coisas, mas pronto. E também a minha madrinha Inês ali, e a toda a gente que está presente aqui. Obrigado a todos. Aquele Fredai, ali no concerto de Mano Esbo MC. Yeah. Cena hoje para primeiro vez mesmo de lançamento CD foi firmeza de lançamento mesmo tá contínua. Depois na próxima semana não tem cena na Bartô e anda espera mas tá acontece igual aquele ou melhor. Fredai vai, esse é nós que nasce homem, que tá morre homem, MDM, é nós, esse bom MC, Fredai vai. Então, tranquilo, segura. Cena foi fixe mesmo. Eu faço aquilo também para continuar com essa carreira. Siga em frente. Espetáculo! Curte! Mora que cena foi? Fixe, fixe. Esbo MC, Casa da Árvore, bem, primeiro dizer que foi um prazer para a Casa da Árvore receber o lançamento deste novo trabalho dele, obviamente receber também toda a crew que se juntou, a malta toda que esteve a apoiar também no back, pá, com muita força, com muito poder crítico, com muita coisa para dizer, isso é importante acima de tudo, aquilo que fica aqui na cabeça poder ser dito de forma aberta, quem quis receber e percebeu ficou com a mensagem, quem não quis curtiu só a batida, ou seja de que maneira for. Uma grande saudação, um grande cumprimento para o Esbo MC e para toda a malta que se juntou hoje aqui na casa. É um prazer receber-vos e é um prazer continuar a contar com a presença de todos vocês. Fiquem. E obrigado a todo o pessoal que fazem, que participa ali hoje. Mesmo obrigado pela presença, sempre és bom na caminhada. E mano, vai sempre ali daquele power, Cegonha, Joek, para aquele bom trabalho. E os rapazes também na HMH, mas sempre ali. Hoje o concerto foi fixe. Epá, sempre na correria, tive que organizar alguma cena, mas concerto corre fixe. Espero que o próximo concerto ainda melhor. Da conta com a presença, espero que bote-se lá também para Modi, Simão Flá. E Fight para Chiga Freedom é apenas minha testemunha, é a nossa luta é minha testemunha, yeah? Para tudo quem que está curte real hip hop, bem ali o apoio hip hop de protesto, artista 100% independente, está ali na caminhada, sem submissão, sem nada, sempre te expressa aquele voz de oprimido, puro rap, rap street, thanks para minha nigga, move vai, yeah? Sente aquele power hoje voz na de rua, não está ali. Yeah, yeah. MDM.